Pathian in retnak hi a ṭha bik ringring ih, cu voi tampi theithiam lo in an rak phun tuk tlo ṭheu ih, Paul le Silas khal kha thawnginn an va thleng ko nain Pathian thangṭhatnak ah, thlacamnak ah, dang thazaang peknak ah an um ih, thlarau hlo khal an run suak ih kannih khal harsa zetin kan umnak cio um hmansehla, dam lo tong hmansehla, sizung hmunah maw, mi hnen um maw, thawnginn maw thleng hmansehla, farah takin maw, phunphun in pakhatkhat kan parah thleng hmansehla, kan umnak hmun hi zumtu hrangah cun a rak ṭha bik ringring, a sual dah lo ti hi ka hmuh fiangmi si ih, cun Pathian a vui hram thei kan si lo. Tuiṭum sizung ka umnak khalah Pathian kut cak em bangza hi a lang ih, 22 ka um zo ko nain har khal hi ka ti lo. Har ka ti lo. Ṭul a ti a si ahcun Christmas kum thar khal hi Bawipa ih ṭul a ti a si ahcun, Bawipa ih aw nem a kut cak ka theihnak ding a si ahcun, khuitawk hmun ih ka hman khal hi poi ka ti lo ti hi thinlung ih ummi a si. Pathian kut cak khal hi a lang vivo ih lungawi thu sim ding le tetti khaan in siseh, sermon in tete siseh, Pathian kut cak tla a lang nasa tuiṭum ah hin. Cucu ka hmuh fiangmi si ih, Pathian hi kan parah hin a ṭha tuk lawmmam ti hi dam lo hmansehla, cuih ka dam lonak hmunah hin Pathian aw ka theih phahnak khalah a cang ti hi tawite sizung hmunah si rem lo tak mei in, sam tibuambi le khabe hmul le angki khal, hiti hi si, tite in sim lo phuang lo in ka um thei lo. Hihi Bawipa ih ṭhatnak a si. Kan zate tlun, kan zate hnenah Pathian a ṭhatnak thleng vivo hram seh. Awi.